Warkop DKI adalah grup lawak legendaris yang selalu dikenang. Karya-karya grup lawak yang ditunggangi Dono, Kasino, dan Indro ini, mulai dari film hingga lagu-lagunya, bisa dibilang legendaris dan sangat ikonik. Nah, berhubung film Warkop DKI masih selalu diputar, terutama di hari-hari libur, makanya para milenial juga tahu soal lagu-lagu lawas ini. Jangan sampai lepas. Jangan lihat. Ada banyak lagu legendaris Warkop DKI, namun 5 lagu Warkop DKI ini paling dikenang sepanjang masa. Andeca Andeci. Andeca Andeci Lagora Bora Kori. Lagu Andeca Andeci ini merupakan salah satu lagu paling populer dari Warkop DKI, bahkan masih booming sampai saat ini. Lagu ini ada di film Mana Bisa Tahan pada tahun 1990. Lagu Andeca Andeci ini bercerita tentang kisah asmara Kasino dan Halima yang saat itu diperankan Elvy Sukaisi. Kasino yang sedang kasmaran itu berhayal menyanyikan lagu ini di taman bersama Halima. Lagu ini juga sempat dinyanyikan oleh Sule dan kawan-kawan pada tahun 2011. Mama Yukero. Bukan Warkop DKI namanya jika tak ada unsur jenaka dari lagu-lagu yang dibawakannya. Lagu Mama Yukero ini dipopulerkan oleh Carmen Miranda di tahun 1943. Namun dalam film Warkop DKI ini dijadikan parodi. Lagu ini dinyanyikan ketika Dono, Kasino, dan Indro terjebak dalam sebuah kafe dengan pakaian wanita lengkap dengan make up serta rambut palsunya. Mereka justru terseret ke atas panggung dan disuruh bernyanyi. Nyanyian Kode. Nyanyian Kode. Buntut pala lu, buntut pala lu. Sesuai dengan judulnya, Nyanyian Kode ini dinyanyikan oleh Kasino kepada Dono ketika mereka sedang mengamen. Sayangnya, Dono justru tidak peka terhadap kode yang diberikan Kasino. Alhasil lagu ini menjadi amburadul yang liriknya nggak jelas. Walaupun begitu, lagu Nyanyian Kode ini tetap saja enak untuk didengar. Lagu ini sebenarnya bertujuan untuk menggoda seorang cewek. Baju merah jangan sampai lepas. Lu jangan. Feeling. Feeling. Nothing more than feelings. Lagu Feeling adalah lagu yang dipopulerkan oleh Albert Morris. Feelings. Kasino yang sedang duduk memegang gitar menyanyikan lagu ini dengan sangat baik. Namun tetap saja diparodikan dengan lagu dangdut yang berjudul Rindu. Lagu ini ada dalam film Aku Suka Kamu Punya pada tahun 1987. Mengapa hatiku feeling tiada tetang? Warung Kopi. Lagu Warung Kopi sendiri merupakan tema atau soundtrack bagi Warkop DKI. Lirik lagu Warung Kopi ini berisi sentilan-sentilan terhadap masyarakat, khususnya bagi pengendara di jalan raya, untuk bisa saling menghormati dan menaati peraturan lalu lintas. Sekedar suara rakyat kecil. Nah, itulah lagu-lagu legendaris Warkop DKI yang tak lekang oleh waktu dan pastinya kocak. Mana lagu favorit kamu? Kasih tahu kami di kolom komentar ya. Terima kasih sudah menonton. Jika kalian suka video seperti ini, silakan tekan tombol like di bawah ya. Dan jika menurut kamu video ini sangat bermanfaat, share ke teman-teman kalian. Thank you, update lovers.